Shalom. Parhalado HKBP Singkawang Resort Singkawang pasahaton selamat hari Minggu matu hamu ruas ni huriata songoni manang tamui nami na bedohoti parminggota di bagasa sadarion tuhat tama nama masu-masu parsaurata taparade maroha nang pikirata laho mar parsaurat doho debata martangyang mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Tapuji Tuhata meredehita sen buku ede nomor 10 sada ayat 2 dohot ayat 5. Mar hite-hite gowarni debata ama dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot gowarni to di purbadia na tumopalangit doho tanoon. Amin. Asimaroham diau ale Jehovah ay targogot doau maras dorohaku dohot dagikku alayang go ahu tuhodo ahu marhaporusan ale Jehovah nikkudo hodo debatakku marguru tu tangan mudo aka parsoryoki say palua maahu sian tangan ni aka musuku dohot sian aka nama ngalotongi ahu ale Jehovah say unang pa urak ahu ay hodo na hujau
sai palua ma ahu marhite-hite hati goramu. Haleluya. Martangiang mahita alih Tuhan Yesus sasada hodo si pangolu padomu hojolma doho debata hupuji hami goarmi jala hudok hami mauleate tuho alani saluhut nabi nahemi patupahon hangoluan nami saidongani mahami marhite-hite asini roham asa hupikiri hami totong natinonmu dohot hama matem asa huarsakon hami dosa nami jala asa tubuh di hami haporsyaon nasitong jala asa marroha haholongan hami huhut madok mauleate tuho asa olo hami mangihuton horo di hamatean ale Tuhan Yesus di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai olat nion rodi saleleng nileleng na. Amen. Mareddehita sian buku de nomor 322 ayat sada dohot ayat 4. Tangihon hamu pati ni debata di minggu tasadarion ima pati perjolo sa tu pati paupaton pati perjolo ahu do Jehovah debatam ninna debatatta dang jadi marakup ahu bainonmu debatam pati paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aik na di toru ni tano yang go tunggai besi sobaon manang sioloan patik patoluhon dang jadi dohonon guarni debata yang go soture dalanna ay hona uhumna dosugut akkana marsineang di guarna patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dina odom arima ulah hamu nasasiulaumu alai anggo ari papituhoni ari paredan ni Jehovah debatam doi dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang boru manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isini hutani halak pe namangebati hutam
adina onom arido ditoppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana diari papitu honi dibahen ido umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paredanan nai jala di parbadiai ido anggo sahatna attong rak mangido gugu mahita tutuhan debata laho mangulahon naho bar tupatik nai ale Tuhan debata saya pergugui mahami mangulahon naho bar tupatik mi amin. Mari dihita sian buku de nomor 410 sada ayat 2 1 ayat 3. Dia dopan ni debata tato potima dosat tanagodangi martangi yang mahita ali debata nami namarasi roha jalan abadia ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami rotu jolom huhilala hami rikok do asini roham disalhut hami halak pardosa alani idok umbahen nahu paserep hami diri nami sadariod di jolom jalahu parhatopot hami tung najok do hami manibil sian akadalamu nabadia songon biru-biru nalilu say unang pabali hami sian jolom alani dosa nami aidang dihalo mohon roham hamatian ni akapar dosa alai hamu baun ni rohada dolomon ni roham asa mangulu sesama saluhut hagiduhon nami dohot pangalasion nami marhite-hite pangula nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus say pahot ma asini roham di hami marhite-hite panidangion dohot hagugoon nito di purbadia asa tarapul situtu rohanami majauho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai amin.
baga-bagani debata taringok tu hasesaon ni dosata. Musat pe akadoluk jala humuttal akarobian alai anggo parasini rohaku nasotupa musat sian ho jala padan ni hadameokku nasotupa humordit ninna jahoba siasi ho hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Merede hita sian buku ede nomor 210 ayat 2 dohot ayat 5. Hatani tu hatta nagabe epistel dihita di minggu ta sadarion tersurat di Matius bidu 20 sada mamukka sian ayat sada satu ayat sia tajahama secara responsoria dungi laho mandapoton huta Jerusalem sahak mana sida tu sosor Betpage mardonokon dolok jetun sianima disuruh Yesus sisianna dua halak. Jadi molotung adong nama dok hatana tuhamu alusi hamuma nariko doi di Tuhani dungi pitor loason nama pabawa hamuma tu borusion idama naroma rajami manopot ho nalabok do rohana halode do hudulanna dohot anak ni halode boban dibon nasida mahalodei dohot anakna dia pehoma ulos nasida tugijangna laus dipahudul ma Yesus tu atas nai alai sudena toropi akan adi jolona nang namangihut sian pudi pe mangolop-olopon hosianna di anak ni Raja Daud pinasupasu mana romar hite-hite guarni Tuhani hosian nama digijang ido sahakna mertua doakan atau mangihon hatani debata jalan na upiopsa amen. Maride hita sian buku di nomor 716 ayat sada dohot ayat 2.
tidak ko maha porsiaw tay, songon na hinatidak ko ni dongatta sa porsiaw di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pergogo na suatu dosa, na tumo palangi doho tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubon ni si Maria, na gabi-gabi senton di porbadia, andorang soha bubuan. Ido tu hatta na tumaon na bernit di panguman di silatus, na mati terpada libana di hawap na silang, na tuak tubuh na turudung di tanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na menaik surgo, lahon dudusa muni debata Jehovah, amanai pergogo na soha tudusani, isima ibana pay mamlu tutanoon, manguhu mihala mangulu dohok na mate. Au porsia diton di porbadia, jaladong sada huria da badia, huria topan mihala Kristen akan abadia, dohok desesani dosa, dohok dihatai na mandok, mulak mangulu suh dagni halak nang mate, dohok dihangaluan na sarasuda. Amin. Shalom. Dihamo amanami inanami song-song ni napo sebulung na nihaholongan di bagasan rohat Tuhan guardi Tuhan Yesus aset tapai uihut titung nama sa do nanang pamasota di huriata kami pesik kawang. Napar jolo nama minggu kita hari ini adalah Minggu Palmarum mare-mare dengan topik pinasu pasu mana naro di bagasan Tuhani. Diberkatilah dia yang datang dalam namanya. Napa duahon anggota jemaat baru. Mulai minggu hari ini gereja kita menerima anggota jemaat baru, keluarga Adi Chandra Batubara, Ibu Ritawati Borusinabela beserta satu orang anak. Mereka pindah dari gereja HKBP Pontianak Resort Pontianak. Sekarang mereka tinggal di Jalan Manggis nomor 13 Perunasroban, Singkawang, masuk week 2. Kita doakan kiranya Tuhan memberkati. Napa toluhon kebaktian manang pertangyangan pesen pada hari Rabu tanggal 13 April 2022 kita laksanakan kebaktian manang pertangyangan pasion di HKBP Singkawang masuk pukul 10 siawib manang pukul 7 bertempat di gereja. Dihimbau kepada semua anggota jemaat untuk ikut serta dalam kebaktian pasion tersebut. Napa paton pelayanan firman. Minggu hari ini gereja kita dilayani Amang Pendeta Melki P. Purba STH dan Amang Pendeta Resort Bikwai Hasimaju Tak MH melayani jemaat di HKBP Mempawa. Kita doakan kiranya semua pelayanan menjadi berkat. Napa limahon perayaan Jumat Agung. Pada hari Jumat tanggal 15 April 2022 kita melaksanakan kebaktian Jumat Agung peringatan kematian Tuhan Yesus. Kebaktian dilaksanakan 2 kali yaitu Naparjolo kebaktian pukul 07.00 WIB sampai dengan selesai berbahasa Indonesia dan dilanjutkan dengan perjamuan kudus. Napaduahon kebaktian siang pukul 12.00 WIB. Neon bodo asai tapai uihut kebaktian siang pukul 12 WIB do dang tonga 10 sampai dengan selesai berbahasa Batak Toba dan dilanjutkan dengan perjamuan kudus. Setelah perjamuan kudus di kebaktian siang selesai dilanjutkan dengan merulau nahohom pukul 10.04 WIB manang pukul 2 sampai dengan pukul 15 WIB. Dihimbau kepada semua anggota jemaat untuk ikut serta dalam kebaktian ulau nahohom tersebut mengenang penderitaan Yesus di kayu salib. Napaonopon kebaktian subuh manang buha-buha ijuk. Pada hari Minggu tanggal 17 April 2022 kita akan laksanakan kebaktian subuh manang buha-buha ijuk masuk pukul
04.30 WIB manang setengah 5 sampai dengan pukul 6 WIB. Setelah kebaktian subuh dilanjutkan dengan kegiatan sekolah minggu mencari telur Paskah. Napa pituhon perayaan Paskah Naparjolo sehubungan dengan perheheon perempuan Seresot Singkawang dan penggalangan dana untuk Pospel Sambas yang dilaksanakan di Pospel Pelayanan Sambas. Maka kebaktian Paskah di HKBP Singkawang dilaksanakan hanya sekali ibadah, yaitu pada pukul 07 WIB berbahasa Indonesia. Napa waluhon parheheon perempuan Seresot Singkawang dan penggalangan dana Pospel Sambas. Pada hari Minggu tanggal 17 April 2022 dilaksanakan parheheon perempuan Seresot Singkawang dan penggalangan dana untuk Pospel Sambas bertempat di Pospel Sambas masuk pukul 10 WIB. Sehubungan dengan itu, Parhalado, seksi perempuan dan anggota jemaat HKBP Singkawang turut serta dalam acara tersebut. Rombongan berangkat dari gereja HKBP Singkawang tepat pukul 08 WIB. Bagi anggota jemaat yang berkenan memberi silua untuk bahan lelang di Pospel Sambas dapat menyerahkan ke Parhalado. Napasiahon Paskah Paduahon. Pada hari Senin tanggal 18 April 2022 kita laksanakan perayaan Paskah Napaduahon di HKBP Singkawang masuk pukul 10 siawib manang pukul 7. Napa 10-hon Pesta Tahun Kesehatian HKBP Singkawang tahun 2022. Pesta Tahun Kesehatian HKBP Singkawang yang dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 3 April 2022 berjalan dengan baik. Terima kasih kepada semua anggota jemaat HKBP Singkawang yang sudah mendukung dan partisipasi di dalam pesta tersebut. Setelah menerima laporan panitia mengenai penggalangan dana, maka di sini kami tuliskan laporan tersebut sebagai berikut. Naparjolo pemasukan Sada Prapesta 16.115.000. Napaduahon Tok Ripe Wik Sada 3 juta, Wik 2 4 juta, Wik Tolu 2.650.000. Sasang Wik Sada 24 porsi kali 50 1.200.000. Sasang Wik 2 42 porsi kali 50 2.100.000. Sasang Wik Tolu 36 porsi kali 50 1.800.000. Sasang di hari H 14 porsi kali 50.000 700.000. Napa toluhon lelang ulos 19 helai 55 juta. Napa paton lelang silua 25 juta. Napa limahon tortor Parhalado panitia anak sekolah minggu 8.722.000. Jadi totalnya 120.217.000. Napa duahon pengeluaran 22.895.500. Napa toluhon hasil akhir 57.421.500. Naparjolo 10.821.500 cash. Napa duahon 6.540.000 bon. Bagi anggota jemaat yang mau melunasi lelang pesta dapat memberikan melalui Parhalado. Pas 10 sadahon persembahan kas Natal. Minggu hari ini kita mengumpulkan persembahan untuk keperluan kas Natal gereja. Marilah kita memberi dengan sukacita. Pas 10 tahun dukungan doa. Naparjolo Larissa Gabriela Boru Sitijak pemulihan kesehatan week 2. Napa duahon Inang Nyonya JR Sitohang BP Boru Sialoho Opung Mauren Mersahid di week 2. Napa toluhon semua anggota jemaat yang sedang isoman dan sedang dirawat di rumah sakit karena COVID-19 Omikron. Napa paton kepada semua jemaat HKBP Singkawang
Kiranya dijauhkan Tuhan dari sakit dan penyakit di masa pandemi COVID-19 ini. Nah, mengihut anggota jemaat yang berulang tahun dari tanggal 10 sampai dengan 16 April 2022. Majelis dan anggota jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan di minggu ini. Firman Tuhan mengatakan di dalam Mazmur 33 ayat 22, kasih setiamu ya Tuhan kiranya menyertai kami seperti kami berharap kepadamu. Guar-guar ini berulang tahun do pernikahan Bumi Tabereng di slide. Song-song ini di keuangan, pemasukan, dohot pengeluaran, Bumi Tabereng di slide, manang di WA group, nang dibagi masing-masing. Demikianlah warta jemaat pada minggu ini. Terima kasih atas dukungan doa dan partisipasi jemaat untuk mendukung program gereja. Semoga dapat bermanfaat bagi kita semua. Tuhan memberkati. Tapasada marwata martang yang maita. Puji-pujian mardongan hamalateon di pasatron nami tujulom ali Tuhan debata namara bangsa di managijang. Ala di daun horoy pasoni daging dot todi. Boy hami Tuhan marhai pasoni daging rotu bagas joromon. Ima Tuhan inalama muji pasangapon guarmu nabadiai. Marhite ede puji-pujian. Song-song ini lama bige hatam nabadiai nasatok kinadi patol hason ni naposom. Pasu-pasu manaposom di napasahaton barita mi Tuhan. Song-song ni Tuhan hami na ubigesa asatung boy tari parsudia akahatami mas boy rotu bagas tu rohanami ganu marsada-sada. Asarong buanon nami tu bagas nami ganu dinalama muji pasangapon guarmu nabadiai. Song-song ni Tuhan ruas ni huriam mulai sa namet satu nama godang tuhoro Tuhan pasaton nami ngadi dia penasida maringana Tuhan pasu-pasu manasida lehon mahapistaran hai pasuni daging doktor di asaboy nasida marlas ni roha lama muji pasangapon guarmu nabadiai. Song-song ni Tuhan hami na Tuhan di nama muru yan akon nami aha penadiulan ni tangan nami Tuhan pasu-pasu makron daging. Song-song ni Tuhan di pangulan nami ngadi dia pehami Tuhan mangula ngadi dia pehami maringanan totong pasu-pasu hami Tuhan asat boy hami pagudakon yang anakon nami dinala palumehon ng pasamu Tuhami sude akay anakon. Song-song ni Tuhan din ruas ni huriam na di bagasan parsahiton tanggal masahit si panahit sa daging nasida pasu-pasu manasida Tuhan nasa tungboy margogo di na mga dopya ka parsahiton. Song-song ni Tuhan di ruas ni huriam na losok rohana Tuhan tutuhi asaboy totong nasida lama mo sa pasangapon guarmo nabadiay marhite-hite parminggon sigan minggo. Song-song ni Tuhan tok kineto na lawigan nami mahatam nabadiay tutuhi marohan nami sa tungboy hami inalumabigesa asa tung martaba-taba kana porsea di Portibion. Song-song ni Tuhan tuoro pasaton nami sa lunar program ni huriam Tuhan di ima dinalabor hatami Tuhan hari Minggu tu pospel pelayanan sambas totong malehon hay pasuni daging todi asa tungboy dengan ulaw ni di bagasan las ni roha. Song-song ni Tuhan dinamula penok kami sa bagas joromon totong ramoti hami sa atu bagas nami ganub asa tungboy pajuk pakam do keluarga di bagasan las ni roha. Sude Tuhan gudang dus pangdon nami to jala tede do di jolom Tuhan pardosa na gudang doay marado kupoko manangdongan nami jolma dimolose sama yasrong tarabat pasu-pasu nang lelem Tuhan mi ganub marsada-sada. Pinuji magwarmo marita Yesus Kristus martangnya kami. Amin. Lahoma nomu hatani tu hatta maredde hitas yan buku de nomor 210 pitu ayat sada dohot 2.
damai ni dibata na sumurung sian salut na roha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas madihita saluhutna. Hatani dibata di kita di Minggu Palmarum ima na tersurat di Psalmen 110 alu mamuka sia naik 10 sia sakro di ayat 20 sia. Hujau madi kita saluhna tapai tihu ma di bagasan rohat tabe. Soro ma didok hatani dibata. Uka pamuma diau aka bakal hati goran. Asa hubongoti aka ilaho mamuji Jehova. Odo bahal ni Jehova. Bongotan dia ka partigor do isukot. Mandok molate maau di ho. Ala naung dia lusi ho au. Jalamat jadi hatuoku. Batu naung binolokon dia ka padebagas. Ima jadi batu parsuhi. Sia Jehova do imasa. Halonganga doi anggo di matata. Ariodo na jinadihon di Jehova. Marulupulup jalan marlas ni roha mahita di si. Ia le Jehova semanupak maho. Ia le Jehova sayho mamabahen majadi. Pinasupasu mana romar hide-hide goan ni Jehova. Upas-pasu hami mahamu akan asia bagas ni Jehova. Jehova do debata jalaibana matongani hita. Tambat to kamu ma aka pelian pestai sahat rudi aka taduk ni langgatan. Ode debataku jadi hodo pujiokku. Ale debataku say hodo patimbuluku. Mandok mulyate mahamu di Jehova. Ay bardega basa do ibana. Ay rodui saling ling na do asini rohanai. Ima ianggo sahatna. Itanonga di bagasan goan itu hati Yesus Kristus. Molo bakal dihita halak batak na jolo macari kok situ do bahal. Alania ha ala molo sega bahal sega do muse nang pangisina. Ale molo dinggal bahal dinggam do nang pangisina. Dia main dohoronda di si sudi nei tergantung tu bahal. Iben nana jolo asa bui sadaluat dang marbadai dang dibadai tuluat na asing dibayad do sada bahal nama cetugu amai ima bulu gudang do disuan bulu di humaliang ni hutei asa boha asa ima nama jaga hutei jala dibayad do musei bahali los disido dalam jolma ruar nang masuk sian hutei. Totu nama jaga ipe dang jolma na biasa. Anggo sonari molo di perbatasan hira aruk adong do isi baen pamaretata aka na bagian kiamanan. Nang soni HP na jolo adong do bahal na diinganan ni adong pertugas. Jadi nasida do bertanggung jawab taringo tu keamanan ni hutei asa unang manarita asa marlas ni roha salhu na jolma namian di tongtongan ni hutei. Suasoni do HP taringo tu harajao ni debata. Adong do bahal di batupa di si. Alanya ha alani record ni jolma na laumihan di si. Jaidang sarupa honot to be jolma namian di tongtongan ni benua Gijang. Semuanya akan disaring melalui pintu-pintu gerbang. Ahadoi pintu gerbang na iman idok na bahal hati goran. Hitan longa di bagasan goan itu hati Yesus Kristus. Taringo tu hati goran marpanukku majau tu hida salukna. Heado di rajumi hamu amanginang hanggi taringo tu hati goran ni portibion tikos do manangdang. Satabi adong pe pengadilan na marlabakon timbangan tarajumi do inwaing dinggat timbangan na gabi huwingo ma alahya kami melayani di daerah Kobun manibang panimbang ale nga diatur nga di stel timbangan non eba masa mangomu ibana
Jadi ada orang saat di bangunan di toko ngai do, ngai suku pertoke, ai 3 gram do panakokot tuho, ido, ngai bawa totong, oh asadong hautungan na, ido panakok, dang tikosi, nang songoni sa tebi, akai na ini apa yolo do songoni dipajakkan, itu hormat 3 na, contoh na tomat, sekilo do nida, oh ido, pos rohani inatokan, ale songona busisa rohana. Si tiobi ma tomak non, herar sopas sekilo. Ay somal hutiop sekilo mas, dak songonon narwana. Be, ala pati 3 mas inatekan. Saat di jebu, ditibang. Dia do 100 do. Ba, ngayo toto biau. Di mana? Molopos 100 gram, lalu sedih. Di mana? Be. Neng dohonon na bama ati sa tebiak kay na majo. Taringo tu si keadilan Deportivo dalam dapoti. Ale di dia do. Dapototte. Hola di bagasan harajaon ni di mata. Iben na laubongot kita tu banua kijang di surgoi jumolo do hita di patupol di jolo ni bahal hati gorani. Wahado tigor dor hamanang dang. Basatung sega sudien non. Hona virus ni bagasan ni banua kijangon. Alani do parbahali pe dang jol mana biasa tikos itu tu do ibana. Parrohana tigor do ibana. Ananido adong ma istilah no aing taringo tu jolma na so tigor di dia mai dok si molo jolma na tigor di dok mai ai masuk sepit tu dei ale molo jolma na so tigor di dok ma ai masuk sejedi le dui setebi majuati ido somalla molo persikola na jolo ido setia do par masuk di bayon mau waroa ne jugula na takangat na otowan rodongan ne sejedi le dui oh patut dotong. Jadi jolma na masuk sepitu ima jolma na tigor alania tigor rohana lao masuk. Jadi molo masuk kita sepituan berarti ko tigor do rohata tadi. Molo masuk kita nang bar minggu mana ngati. Bau nang margu tungut. Niki ai molo dang malo padita purwa marjemita suatu margu tungut tamonon. Ai songono do padita purwa marjemita. Suatu songoni ati. Aleng do horona tigor do hatan di debata si pasahaton los tigor do hatan di debata si batu begi honoton kita nolongan di bagasan goan itu hatta Yesus Kristus dia 20 sada nakini dok mandok molate maau di ho ala naung dia lusi ho au jala majedi hatuokku taringot tu jolma na mandok molate to tu dang boy do honotta dang boy asamotta songo die mana mandok molate sotong pak sahonot tak jolo mandok molate tu idati. Nah, jadi molo buruna pasaton sikak ni ongkos ni hule-hulana di ulonna sotong mandarita hule-hule dia do ngapar sawit burkon na sodo dilian sotong songoniati. Nah, ikon dohonot ta do molate songo dia pe situasina. Alanido di bagasan terbukope di suarau mandok molate maau di ho ala nong dia lusiau. Tidak dibatasi bagaimana cara mengucap syukur. Alai iko siar roha bagasa do jolma mandok molate. Asa jolma sian roha bagasa mandok molate di sido ibana menjalo hatuau. Di setiap orang yang tidak mengucap syukur dari hati yang paling dalam tubuh ma ungut-ungut. Iben namang inang molo dong pesta las ni rohani ala Batak dengi molo huran jambar di mana marungu dui apalagi boleh susah jambar ati jadi he ada songoni hubigi la sapilti malilena jambar marungu ma satu na dijalo kan Roma paredion una pala beka mulegu apa mabelegu ai ibe melegui nomor 500 dulu dibutuh kamu 500 dulu ha baca par musik 500 dulu. Hica beda. La
jolma nang di bagasan Tuhan na songon dia pe nama sa dingoluna dapat jabar so dapat jabar dan gabe marungut-ungut. Jadi mula dong halak bata di pesta ulalas ni roh ale marungut-ungut berarti na somia do di bata di bagasan ibana. Nang di tengah-tengah ni ngolut tapi amangin nang tada ni jolma na marlas ni roh na mandak moleate na so jadi marungut-ungut. Ido. Pasidi ngodo ungut-unguti. Jadi hati ndak konok kumatuhita amangin nang memang nang salpu don na tobar na salpu tanggal 2 di sodo marjamita bona tahun di sodo ang si tartibu na tanggal 2 7 juta atas nama Guarni Huria 7 juta jadi asa unang marungutung ruwason anggur ruwasi nga ribu tap ditapa di tema sono me pasok pa di tap jadi makatanya hamido inatta butima unang kaur Huria hita sadiri mamanggati hebengi. Ibu tamu dah manginang danggo sa minggu etorodo adong wasuhian ora sama padita ahai molate maditukan saudo tagadis jebutane Jakarta. Jadi itu dia bayano ni tuhu taname. Oh molate mana buru. Jadi pohamu jungna dibangun majabuon tuhamu nama jabuon. Ido Allah ikoro mahamuson asal leonok kuda. Ale om maju tiap pamu SMS son. Beko kamu mamangin. 7 juta do alai merlopi gadda dan Tuhani. Supaya nagaman. Barani menanggung somarungut-ungut. Jadi jol mana marungut-ungut lembagas do muse si taunon na. Jadi hita pe manginang mola dong rohat talam badak molate tapasiding do ungut-ungut. Asa boha asa jalota musim marlopi gadda dak kola di Portibion ala di Banogin can ko jalota do ada amin ido iko porse do hita na di lehod debatado muse las ni roha no balga molo di bagasat Tuhani hita ala ni hita longa di bagasan goa ni Tuhan Yesus Kristus ternyata hidup ini semua Tuhan sudah tahu alanya di mana do majadihon di do 20 obati Ariodo na jinadiho ni Jehovah marolopolop jalan marlas ni roha mahida di si. Alanido moloro si taonon dihita sogot. Arsenen selasa rebu ingo ma dang tur si taonon ni leonon di batado bisa sikak ni. Molo di bagasat Tuhan ido. Alania di moto di batado ari tei. Di leon di batai alai dang nagabe. Telu hita binain ni. Sudina masih. Alani unang manian magolas ni rohata alai setotong mahita marlas ni roha ala manupa do debata di sude perdalanan ning ulutta hitan longan di bagasan goa ni Tuhan Yesus Kristus odo na pinangido ni debata didokma songon tobi tanah medok pina supasu manaro marhite-hite goa ni Jehovah jadi moloro hitamang inang tu debata pasu-pason na do hita moloro pe hita mambawa si taonota holsotta sahita pasu-pason na do lamma hape molo tabuan akalas ni roata tu debata alani do jolma nang majalo pasu-pasu ni debata ikon marlas ni roha do ibana jala ulahonon na doi di tengah-tengah ni ngoluna ala boha ala takas panadonna di debata na sinobana dang songo jolma songo di epistel tei torop jolma na di Jerusalem mandok tu di Yesusi Hosianna pinuji ma debata di dok songo ni hape di poto hamu do lapatan di Hosianna sian hata hosi do anna tangiang dohot keselamatan na perlapatan doa untuk menyelamatkan manang balua maau sebenarnya jolma hati di bagasan politik do nasida mandok Hosianna alanya di panggilan nasida palua maau Jesus palua mahami Jesus alanya alani politik ni bangsa Romawi hati jadi di punasida do kedatangan Yesus itu untuk melepaskan mereka dari bangsa Romawi tidak tapi kedatangan Yesus adalah untuk melepaskan mereka melepaskan kita dari belenggu dosa jadi salah pangatusia do jolma hati taringo tu Yesus naro tu tonggo-tonggo di Portibion. Iben na sampai pola gabe tubuh mamusehata sian na toropi mandok
parsilakon, busa. Karena apa? Karena mereka tidak merasa senang. Mereka sudah kecewa. Alanido molo jolma naso di bagasan Tuhan na di sino ibana dang tada mandok molate. Alani amang inang nenolonga di bagasan goan ni Tuhan Yesus Kristus ikot takas do batu honota molate ni rohata. Songone do ni endeta nomor 300 ono prutulu tabu kemajuan manginang. Nang manadda dengan bahasa ni di bata dang persotokinan HP hamolateon ni rohana dang marajungan alanya al asini rohani di bata tapi songoni do kan sa ro di saliling na alani jol manatakas di bagasa Tuhan na dang gabe song galubangi si bata olo mandak mulate si bata dang iko son halak jawe do hita dak kuota do halak jawe son lagi kona tabrak manuk na kan diduk do mulate puji Tuhan kenapa gak ikut telurnya pecah. Nah, telur ni bagasan manuki kan, mandok mulai tidak pengen mati manuk na. Itu, anggo sonari. Kau ganti itu telurnya berapa kali berapa, anaknya ini lagi punya. Di pandoko ni Messi. Ada yang dohonon dari son. Mari mengucap syukur di situasi yang baik dan di situasi tidak baik. Karena orang yang datang kepada Tuhan pada saat itu dia tetap bersyukur bagaimanapun kehidupannya. Jadi sotung di dok rohata molo lam tahut to Tuhani lam go sita onon lam marpugo sita gabedang tarok molete daong. Lihatlah Ayub dalam kehidupannya dia dicobai semakin habis hartanya keluarganya habis tapi dia tetap mengucap syukur. Hari mana debatado nama ngalian debatado nama buat pinuji ma debata alani amang inang so dia pesit tuasit tanwai ikut dohonot tado pinuji ma debata molete ma Tuhan. Mula tumpe sono kami marminggu mula tema Tuhan. Buajol mana singi. Lau marpungu dang boy. Dibakar gereja anak. Beko kamu mak. On hola disuruh deh damar masker ari. Suatu dok kamu. Badi depi so mar masker daong. Naki mar masker daong. Asa eber kamu do boy kulo marjemita. Hola nido. Jadi molo marpung hita sonari ikut patu dohonot tado hamola teo ni rohata maritea marhite marpungata. Takas pamujiota marhite peliata takas pasatota jala songon na parjolo na king unang madong sungu ati iko apa sidingot tadi anani do songon topik tanah madok pinasupasu manaro di bagasa Tuhani di pasu-pasu do hamu manginang moloro hamu di bagasa Tuhani ale moloro di bagasan hapor tibio kamu
Sia dia madapok ta pasu-pasu. Tentu tidak ada. Alani nang dohoron nama tuhita. Mandok molate mahita di bagasa Tuhani ala Tuhani nang majadion akan adinggan di hari-hari ini golutta. Amin. Martanya kita. Molate letukan di pasahat siana sarohanami. Dia sini rohami na setotong mandongani hami mangajari hami akaruas ni huriami marhite na posom takas di suarahon pinasupasu manaro marhite goar ni Tuhani dinaro ruas muali Tuhan manangihon hatam mangedyo ni dipuji-pujian mandok muliate pasu-pasu manasida asalamanan dan nasida disudedeng gandi basami ale Tuhan Jehovah pasu-pasu ma nangakaruas ni hurami natongon marlas ni roha di bagasan sa minggon dinanilok ko umur nagajang marhite ulang tahun kelahiran atu tubuh nang pardongan saripon nasida pasu-pasu matukan lehon habisuhon asa terbenasida mamilangi akaring ulun sida bahan sangap di guar muda bedia pasu-pasu manang akaruas ni hurami natongon di bagasan perobatan pemulihan dan di bagasan persahiton na bagasan persitaonon nang soni Tuhan pasiding madihami aka sahit COVID sa polusyon asa tutikin na ng roh boy hamila marseda lam tureta na mamuji kuar muda badia ali Tuhan Jehovah mula tema di pasat sian nasa rohanami dilas ni rohani huriam HKBP Singkawangon dinasipul ulaon pesta di hari Minggu na salpu tahun kesehatian sada rohani ruas nang parhalado lao pasikop petukan biluk perhobasan ni huriam HKBP Singkawangon pasu-pasu maka ruas ni hurami Tuhan pasu-pasu nang aka yana konesida manang di dia pe ale Tuhan Jehovah takas do di botoho di minggu neneng ro batu paon ni hurianami saresok Singkawang ma pangurupion parhite pesta parheon ina saresot di pospel HKBP Sambas saluna ruas ng parhalado naro di si totong ma gok las ni roha pasahato na duminggan laho mangurupi dongan nami nasa huria HKBP Sabasi ale Tuhan Jehovah pasu-pasu ma saluhut na akaruas ni urami siadat danak natongon di bangku sikola lehonomu parminutuan na mangulubi ujian lehonomu hapistara Tuhan na mangului parkarejoan patongo manahobar tujapalan na lomaki na mangului sirokap nito dina lehoma Tuhan hobar tulomo ni rohami asa gabe keluarga na dinggan na sida keluarga sidiruon na makirim di hagabeon pasu-pasu ma bortian perdihutan ni ruas ni urami asa mardak ka abarana jala didikina Tuhan marlas ni roha na sida marhite pasu-pasu ni hagabeoni ale Tuhan Jehovah pasu-pasu nang akaruas ni urami nang matua aka nang lansia na sopok somarama somarina Tuhan lehonomu hagogoni na sida asa toton na sida marlas ni roha mandalaning uluna ale Tuhan uboto kami do gudang nalaw silon nami di bagasan sa minggon ala ni mangido kami Tuhan pasu-pasu maaka ulon nami sa gabi ninula sino mapinaan mangoma ka partiga-tiga marbisu aka pangajari marroha na dinggan aka panggonggomi margugo aka bagian kepolisian angkatan tentara doklan na asing jalan marroha na dinggan aka uluan di Ganup pamarita huria nang di tongah-tongah ni parrumah tangga ope
Tongkali tuas na ubah sa tuho matang yang nami. Marhiti Yesus Kristus martangya kami tuho. Amen. Marin hita hukut papungupilian sada B pada 2 dot mas Natal. Oh, Rio de
nami na di bono ginjang odo haroroan ni saluhut sileo na denggan do nasa ulibasa na maliutus upasatami masya na lumi tuhami pelen nami tuho sejalo magabi wap na utus di jolom paso may jalaramoti asa hupsa kami pelenon patimbulhon harajommu di tengah-tengah ni huriam dohot di portibion wahai maruhan nami marhite to dim asalam tanda kami godang ni silomi tu kami asalam gigir kami mondok muliat itu ko marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Sero maharajonmu sesau malomo ni roham di batongon songon na di bono ginjang leo matuhami sadun hangguluan siap hari si sama dosa nami songon pandosa nami di dosa ni dongan amar dosa tu kami unang kami togiho tu bangunjunan palua mahami sian pangago pasu jala diramoti Tuhan de batama isondak ko Tuhan de batama bohina tuho jalasi marohana mido di dapat ko Tuhan de batama bohina tuho jale pasor homa damena tutondim amen.